fáilte? Fáilte chuig réhóis néis na haimsere gweil scóil slíbrúa. I gálniú bheg sé onastrúmiúil sa dúlastrach idir teach agus I bell féirsta bheg sé ona fór agus ona gwífer. So cúr háte airt agus agus cúr the coat airt. I bánd á clia ba sé fór agus an cúr snáta. So cúr háta agus scarf agus coat airt. I kirki vaise ana bosh ana kirbosti. I kirbosti. Grandma hug with slong. Slong.